Сәлем, мин Сәлимә. Һагындыгызмы? Күптән күрешкәнек юк. Бүгенге студия героен нык көтәм. Сәлам дуслар, мин Артур. Һез беләгезме, бүген тапшыруда кем килә? Мин беләм. Ул архитектор. Һаумыгыз, үҙегеҙҙе нисек тояһығыҙ? Бик яҡшы, бүген ял көнө бит. Быға тиклем портретығыҙҙы төшөргәндәре бар инеме? Әлбиттә, мин художественный гимназияла уҡыным үҙ ваҡытында 6 кластан башлап бит инде. Унда беҙ йыш ҡына портреттарҙы төшөрҙөк. Үҙемдең портретты ла күп төшөрҙөләр, балаларҙың, класташтарҙың портреттарын төшөрҙөк. Шуға күрә портретты төшөрөү нимә икәнен беләм. Һәм үҙемдә йыш ҡына һүрәт төшөрә торғайным. Беҙ бында Ҡасим Дәүлеткилдиев исемендәге һынлы сәнғәт гимназияһынан килдек. Мин уйлайым, беҙҙә бында бик ныҡ оҡшаясаҡ. Беҙҙең кәйефебеҙ шәп. Ниндәй һорауҙан ҡурҡаһығыҙ? Белмәйем, һорауҙарҙы тыңлап ҡарарға кәрәк, һуңынан белербеҙ. Сәлам, мин бүген портрет тапшыруына килдем. Һәм ысынын әйткәндә, һүрәт төшөрөргә бик өйрәнмәгәнмен. Шуға күрә билдәле кешеләр менән һөйләшергә үҙемдең башҡорт телемдә бик яратам. Сәлам, ҡыҙҙар, малайҙар. Мин һеҙгә ҡунаҡҡа килдем. Мин үҙем дә художественный гимназияны бөтөргәнмен, шуға күрә һеҙгә буш ҡул менән килә алманым. Һеҙгә шундай бына яҡшы ғына, матур ғына бүләктәр менән килдем. Сөнки һүрәт төшөргән кешегә иң башта уның инструменты яҡшы булырға тейеш. Һайлап үҙегеҙ алығыҙ, шуның менән һүрәт төшөрөп ҡарайыҡ, әйҙәгеҙ. Рәхмәт, Нуритов. Әйҙәгеҙ, артабан. Рәхмәт. Пожалуйста. Үҙ ваҡытында беҙгә ул иң ҙур байлыҡ була торғайны, уҡыған ваҡытта. Кемгә пастель яҡшы бөтә һәлә ҡәләм генә ала? Юҡ. Улай түгел икән. Тот. Рәхмәт. Һайларға әйбер ҡалды әле. Тәт карандаш. Ҡағыҙ. Апана. Төк. Иң еңеле һиңә булды инде. Һайларға ла кәрәкмәй. Хәҙер шул материалдар менән һүрәт төшөрөп ҡарайыҡ. Рөстәм ағай, һеҙгә бүләктәр өсөн ҙур рәхмәт. Минең исемем Артур. Әйҙәгеҙ башта тапшырыуҙың ҡағиҙәләре менән таныштырып үтәм. Беҙ һеҙгә төрлө һорауҙар бирәбеҙ, һеҙҙән яуаптар көтәбеҙ. Тапшырыуҙың аҙағында һеҙ үҙегеҙгә бер портретты һайлай алаһығыҙ. Килештекме? Килештек, рәхмәт. Һаумыһығыҙ, минең исемем Фатима. Архитектор ижади һөнәр тип әйтә алаһығыҙмы? Бар һөнәр ҙә ижади үҙенсә. Һәр бер һөнәрҙә ижад табырға кәрәк. Архитектор әлбиттә ижади һөнәр. Аңлашылды, рәхмәт. Архитектор булыр өсөн оҫта рәсәм дә булырға кәрәкме? Әлбиттә. Әлбиттә. Архитектор ул эшләр алдынан иң башта күҙ алдына килтерергә тейеш нәмәне эшләргә теләй икән, нисек яҡшыртырға теләй икән. Уның өсөн ул ҡағыҙҙа ҡәләм менән төшөрә алмаһа, ул ҡалҡа нисек итеп тағы эшләй алһын. Ҡағыҙ һәм ҡәләм уңа кешеләргә аңлатырға шундай ысул бит инде. Шуның ярҙамында аңлата. Артабан инде әлбиттә компьютер ярҙам итә, программалар һәм башҡа. Иң башта ҡәләмдән бөтә эш башлана. Һәм дә һеҙгә әйтер инем, үҙенсәлекле бер талап ҡуйырға тырышығыҙ. Портретты төшөрөп ҡарағыҙ, портретһеҙ. Беләһегеҙме, ниндәй портреттар була донъяла? Ябай портреттан башҡа. Ишеткәнегеҙ юҡмы? Уйлағанығыҙ юҡмы? Миниатюр бәләкәс кенә портреттар. Һәм әйтәйек, портрет бар, йәшелсә емештән эшләйҙәр портретты. Ул нисек? Өҫтәлгә теҙеп сығалар да, шул йәшелсә емештән үҙенсәлекле итеп яҡтырталар да, йыраҡтан ҡараһаң, ысынлап та портрет кеүек күренә инде. Бына тағы бер портрет бар, ул 20-нче быуат башында уйланып сығарылған ассоциативный портрет дип атала. Ул нисек эшләнә инде? Унда кеше үҙе һүрәтләнмәй, ә кешегә бәйле төрлө әйберҙәр төшөрөлә. Талабын аңланыҡмы? Аңланыҡ, рәхмәт. Һүрәтте бер төрлө итеп төшөрөп алыу, уның өсөн беҙҙең фотоаппарат бар. Телефон бар һәр кешелә. Ә беҙ ҡәләмде алғанда иң башта уйларға тейешбеҙ. Ҡыҙыҡ бер уй табырға тейешегеҙ. Танау алдараҡ, бит арттараҡ тип менән, арт нисек күренә икән дигәндәй итеп, йәки портрет нимәгә оҡшаған дигәндәй, һәр ваҡыт яңы һорауҙар үҙегеҙгә уйлап сығарып, шуға яуап бирергә тырышырға кәрәк. Ябай ғына портрет булырға тейеш түгел. Кемгә лә булмаһын. Минең исемем Наҙгөл. Архитекторға кәрәкле 3 сифат.
матур булырга кирәк, тырыш булырга кирәк, акыллы булырга кирәк дип шәһәрдә белмәйм. Һәр кеше өчен үзенчә бер талаптыр инде. Ну, укырга кирәк, тырышырга кирәк, теләк булырга тиеш. Һәм дә инде әлбәттә үзенчәлекле караш булырга тиеш дөньяга. Дөньяны матурларга тырышырга тиеш. Ниндидер яңалык китерергә дигәндәй уйлар менән яшәргә кирәк. Тыңлайм? Рөстәм агай, күптән түгел һез Сават Юлаев исемендәге дәүләт премияһына лайык булдыгыз. Кыландыгызмы? Әлбәттә куандык, кем куанмый инде премия алудан. Әйдәгез, катлык бирәйек. Рәхмәт. Безнең проект бюроһы, Архтамга проект бюроһының үз сотруднигы бит инде алды. Мин, Гөлфия Тажидинова, минем хатыным һәм Илфат Актуанов безнең конструктор. Бұл премияны инде безгә әлбәттә бушлай гына бирмәделәр. Нимә өчен без куанабыз? Ул премияны безгә архитектура буенча бирделәр Шүлгәнташ музей комплексы өчен. Ул әлбәттә безнең бик уйланылган проект. Шүлгәнташ музей комплексы тыштан караганда ул Урал Батыр эпосына бәйле форма. Ул ике объемдан тора бит инде, ак һәм кара. Ул Шүлгән һәм Уралдың символы, һәм дә Шүлгәнташ мәмерияһенең символы буларак эшләнелгән. Һәм тирәктәге таударның формаһын кабатлай, шуңа инде бик экстра яңы дигәндәй форма булса ла, халык ул музей комплексының формаһын яратты, охшатты. Һәрберсе үзенчә үзенекен унда таба. Урал Батыр эпосына багышланган һәйкәл итеп эшләнелгәненә куана. Минең исемем Сәлимә, һез Аллага ышанаһығыҙмы? Һәрбер кешенең үзенең Аллаһы бардыр. Мин алай дип әйтеп китә алмыйм. Мин атеист буларак. Бына Кыш бабайга ышанаһығыҙмы? Ну, Кыш бабай булу авыр түгел. Бүген мин һеҙгә Кыш бабайдар дим. Ул нимә инде? Кешегә әҙерәк байрам эшләһәң, Кыш бабай булаң да куяң инде. Нинди бүләк көтәһегеҙ Кыш бабайдан? Яҡшы кәйеф. Ҡыҙыҡлы ялдар булһын яңы йылға. Һәр яңы йыл үҙенсәлекле булһын. Шулай. Минең исемем Гөлмилә, һаумыһығыҙ. Һеҙ үҙегеҙҙе ҡасан ныҡ бәхетле итеп тойҙоғоҙ? Йыш ҡына ҡайһы берҙә мына иртүк тораң да машинаға ултыраң, заправкаға керәң да унда Башнефть заправкаһына. Унда кофе алаң. Бит инде яҡшы ғына Салатов проспекты буйынса иртүк эшкә китеп бараң бит инде. Бер ҡулыңда руль, икенсе ҡулыңда кофе. Уны әҙерәк эсеп бирәң да бик бәхетле итеп үҙеңде тояң. Шуға күрә бәхетле булыу өсөн күп нәмә кәрәкмәй. Иң бәхетле булыуҙары әлбиттә ул инде ғүмереңдә бик үҙенсәлекле. Минең өсөн инде әлбиттә ҡыҙым туған ваҡыт миңә иң бәхетле ваҡыттыр инде. Һәр ваҡыт өйгә ҡайтҡанда, ҡаршы алғанда уңа яңыраҡ ҡына 1 йәш булды. Бәләкәс кенә ул. Күргән һайын бәхетле үҙеңде тоя. Бәләкәс саҡта һеҙ нинди була торғайнығыҙ? Бәләкәсерәк була торғайным. Һеҙҙә ниндәй характер булды бәләкәс саҡта? Әллә инде уны ҡалғандарҙан һорарға кәрәк. Мин ҡайын беләм инде. Мин иң яҡшы кеше булдым бәләкәс ваҡытта. Шәһәрҙән белмәйем. Бәләкәс саҡта үҙегеҙҙе архитектор итеп күҙ алдына килтерә торғайнығыҙмы? Бәләкәс саҡта архитектор кем икәнен дә белмәй торғайным. Шуға күрә юҡ. Рәссам булараҡ үҙемде күҙ алдына килтерә торғайным. Ике туған Эдик деген малай менән йыш ҡына бәләкәс ваҡытта мәктәпкә бармас борон уйнай торғайныҡ. Һәм инде ауылда мал ҡарағанда инде һөйләшә торғайныҡ. Донъяла иң абруйлы, иң шәп кеше кем дип. Уйлайбыҙ, тегеләй, былай. Беҙ инде ауылда иң шәп, иң крутой текә кеше колхоз председателе икәнен аңланыҡ. Шуға күрә иң башта председатель колхоза булаһы килә ине. Ҡыҙыҡ ҡына хәл булып сыҡты. 1-нче классы бөтмәгәс борон 7 мартҡа инде әсәйҙәргә бүләктәр эшләнек. Һәм инде бөтә малайҙар теҙелеп торҙоҡ та, бүләктәр тараттыҡ та, беҙгә һорау бирҙеләр инде. Һеҙ үскәс кем булаһығыҙ тип инде. Беҙ теге йортта, урамда бандит уйнай торғайны инде. Йүгереп йөрөйҙө, бер-береһен баҫтырып дигәндәй. Шуға күрә барыһы ла булай ҡулын күтәрә лә. Һин кем булаң тием, бөтәһе лә милиционер тиәләр инде. Миңә барып иткәндәр, мин председатель колхоза тигәйнем, аптырап ҡалғандар инде. Һеҙҙең проекттарығыҙҙы, идеяларығыҙҙы урлагандары булдымы? Хәҙерге заманда бөтә идеяларҙа, проекттарҙа уйланып сығарылған.
Шуңа күрә урлау бик авырдыр. Һәр үгез проектларда урлаганыгыз бармы? Нимә дип аңларга инде урлау дигәнде. Әлбәттә калган проектларда өйрәнәң, карайың, үзенчәлекле итеп үзгәртәһең, туры килтерәһең яңа урынга. Беркемгә лә проектты урлау кирәкмәй. Архитекторлар арасында, проект бюро арасында. Һәрбер архитектор үзенең проектын эшләргә килә. Сителләрдә булганда һәм иң беренче архитектурага игътибар итәгезме? Әлбәттә. Сителгә барганда иң башта карайың биналарды, ландшафтты һәм нисек уйланып сарылган уйларды бездә дөньяга ашырга була икән дип һәр вакыт уйлыйм инде. Хүрәттәрдә моны әйтеп киттем бит инде, үзенчәлекле итеп эшләргә тырышырга кирәк. Нимә өчен ул шулай? Кабатланган бер төрле эште робот эшләргә мөмкин дигәндә, программа, алгоритм дигәндә. Хәзер иң башта кешенә нимә талап ителә, ул яңа әйбер уйлап сыгарга тиеш һәр вакыт. Шунда бик кирәкле кеше буласак, уның эше түләнәсәк дигән һүз бит инде шуңа күрә яхшы яшәясәк дигәнде аңлата. Шуңа күрә ябай портрет түгел, а яңа техника уйлап сыгарып хүрәт төшерүдә, яки яңа материалда төшерүгә, яңа урында төшерүгә, яңа уйлар, яңа идея менән төшерүгә тырышырга дигәнде аңлата. Инде архитектуралар шулайдыр. Хәзер инде бик кызыклы вакыт. Икенче яктан катмарлылар инде. Чөнки иңел генә итеп эшләү авыррак. Эшләп уны кешегә кызыктыру авыр. Эшкә тотыныр алдыннан бисмилла дип әйтәһегезме? Юк. Нишләп? Әнемә өчен әйтергә. Яхшы эш барһын өчен. Нисек ул ярдәм итә? Әллә? Вот шуңа әйтмәйм. Һәрбер һөнәрдә иҗат табырга кирәк. Архитектор әлбәттә иҗади һөнәр. Эшләр алдыннан иң башта күз алдына килтерергә тиеш нимәне эшләргә теләй икән, нисек яхшыртырга теләй икән. Уның өчен ул кагызда каләм менән төшерә алмаһа, ул калка нисек итеп тагы эшләй алган. Артабан инде әлбәттә компьютер ярдәм итә, программалар һәм башка һәм башка. Иң башта каләмдән бетә эш башлана. Һеҙ тәҡдим иткән проект оҡшатмағандары булдымы? Һәр вакыт кемгәлер һинең эшең оҡшамаясаҡ. Ниндәй генә эшләмә. Әлбәттә һин уңа ҡарышырға түгел, ул кешене иң башта тыңларға тейешһең, нимә менән оҡшамай икән. Бәлки ысынлап та тәҡдимдәре дөрөҫтөр. Икенсе яҡтан аңлатыу эштәрен алып барырға кәрәк. Һиңә нимә өсөн оҡшамай? Әйҙә, һине тыңлайым. Тыңланып, һин аңлайыңмы? Мына беҙ унда шундай уйҙар һалғаныҡ, шундай мәсьәләне сисәбеҙ дип аңлатһаң, кеше кире боролоп һинең иптәшең булып китә. Иң яратҡан проектығыҙ тураһында һөйләгеҙ әле. Әлеге ваҡытта Евразия күсмә халыҡтар музейы. Шул әлеге ваҡытта минең иң яратҡан проектым. Шишмә районындағы Торахан кәшәнәһе янында Шүлгәнташ музейына ҡарағанда 3-4 тапҡыр ҙурыраҡ яңы комплекс буласаҡ. Унда инде беҙ бөтә Башҡортостанда булған халыҡтар, кем килгән, кем киткән, дигәндәй башҡорттар ҡайҙан килеп сыҡҡан, шундай бик ҡыҙыҡ һорауҙарға яуап бирә торған музей буласаҡ. Һәм дә унда инде музейҙан башҡа интерактив, һүрәт төшөргә урын, инструментарҙа уйнарға урын, дигәндәй күсмә халыҡ иң башта ат менән бәйле бит, шуға күрә ат тураһында бик күп мәғлүмәт буласаҡ. Янында әлбәттә ат сабышы, ат менән һәм икенсе төрлө хайвандар менән күрешергә урындар буласаҡ. Ғаилә өсөн бик үҙенсәлекле ҡыҙыҡ комплекс буласаҡ инде. Ябай музей түгел. Дискотекалы бирергә яратаһығыҙмы? Эйе. Бер кем дә күрмәһә. Эйе. Һеҙ кәләшәгеҙҙе ҡайҙан таптығыҙ? Кәбестә аҫтында тигән шаяртам. Беҙ инде университетта таныштыҡ. Мин нисәнсе? Ул 2-нсе курста булғандамы, мин 5-нсе курста булғандамы. Беҙ инде минең бүлмәләге иптәш менән бергә йәшәргә аҡса күберәк табыр өсөн программаны өйрәтергә курстар эшләгән инек. Архикат дигән программаһын өйрәнергә курстар астыҡ инде. Шунда беренсе 4 уҡыусы килде, 2-нсе курстан 4 ҡыҙыҡай. Шуларҙың берәүе Гөлфиә ине.
Аллаға шөкөр дип әйтик, һеҙ яратағыҙ бит шундай һүҙҙәрҙе. Шулай тура килде. Ул курс аҡсаяғына 2000 һум микән килтерһә, ҙурыраҡ табыш таптым. Ул курс ярҙамында мин Гөлфиә менән таныштым. Артабан минем йәрем булып китте бит инде. Әле лә бергә беҙ. Шуға күрә бик отошло минең өсөн курс булып сыҡты ул. Һеҙ кешегә юҡ дип әйтә беләһегеҙме? Юҡ. Ни өсөн? Юҡ дип әйтергә өйрәнергә кәрәк. Сөнки беҙҙе бәләкәстән өйрәтәләр бит тыңла, эшлә, ҡаршы килмә. Һиңә үҙеңдең теләгең бармы, юҡмы? Һин барыбер кешене асыуланмаһын йәки үпкәләмәһен тип юҡ дип әйтергә һәр ваҡыт уялаһың. Һиңә оҡшамаһа, юҡ дип әйтергә кәрәк. Шунда инде һинең үҙең өсөн ваҡытың күберәк ҡалалыр. Икенсе яҡтан ярҙам итә алаһыңдыр. Ҡайбер кеше һинең юҡ дип әйтә алмағаның менән ҡулланырға мөмкин. Шуға күрә юҡ дип әйтергә өйрәнергә тырышығыҙ. Әйтеү ҡыйын, но йәшәү еңелерәк. Кәләшәгеҙ менән һеҙҙең уртаҡ ҡыҙыҡһыныу бармы? Ул һеҙҙең эшегеҙҙе аңлаймы? Әлбиттә, ул да архитектор. Беҙ бергә проекттарҙы алып барҙык һәр ваҡыт. Шүлгән таш музей комплексында ул ҙур, бик ауыр эште күтәреп сыҡты бит инде. Шуға уға бит инде Салауат Юлаев премияһын бирҙеләр һәм Илфатҡа бит инде. Хәҙер беҙҙең бик ҡатмарлы, бик абруйлы, бик кәрәкле иң ҙур проектты бергә алып барабыҙ. Ул инде беҙҙең бергә эшләгән тигәндәй Айгөл тигән ҡыҙыбыҙ. Шуға күрә Гөлфиә әле өйҙә, Айгөлдө үҫтерә, мин эштә йөрөйөм инде. Һеҙҙең арала көнләшеү юҡмы? Юҡ, әлбиттә, нәмәгә көнләшәң инде. Бар эшебеҙ, икебеҙҙеке. Бер нимә лә эшләмәйенсә тик ята алаһығыҙмы? Эйе. Ул бик ауыр һөнәр, уңа өйрәнергә кәрәк. Ул эште эшләй алһаң, ҡалған эште эшләп була. Рөстәм ағай, йыр тыңларға яратаһығыҙмы? Яратам. Эштә проект эшләгәндә тура килгән матур йырҙы ҡуйһаң, ул һиңә ихласланырға ярҙам итә. Тағы ла йыр нимә менән ярҙам итә, ул Айгөлдө йоҡларға һалғанда ҡулға алып йөрөткәндә йырҙы ҡуйһаң, тиҙ генә йоҡлап китә. Шуға йыр тыңларға бигерәк яратам. Ә ниндәй йырҙар? Иң яратҡан йырҙарҙың береһе, әлбиттә, минең өсөн ул Уралым тигән йыр. Әлеге мәлдә һеҙгә ниндәй супер һәләт кәрәк? Әлеге ваҡытта бер 4 сәғәт эсендә йоҡоно туйҙырыу хәләт. Айгөл илаҡмы әллә? Юҡ, әлбиттә юҡ. Беҙҙең өсөн бик уңышлы ғына бала булып сыҡты, бик тыңлаусан, ҡыҙыҡһына торған, бик кирәк илаған бала. Шуға күрә беҙгә бик алай әйтергә яраймы, юҡмы, отошло бала булып сыҡты. Нимәнән йоҡо туйҙыра алмайығыҙ? Сөнки йоҡларға һалырға кәрәк, икенсе эштәрҙе эшләргә кәрәк, иртүк эшкә барырға кәрәк. Етерлек йоҡлайбыҙ, әлбиттә. 4 сәғәт эсендә йоҡоно туйҙыра алһам, бигерәк тә шәп булыр ине. Төшөгөҙҙә осаһығыҙмы? Ҡайһы берҙә була торған, но артабан үҫмәйемдер, шуға күрә күптән осҡан юҡ. Ә төҫлө төштәр күрәһегеҙме? Йәлер. Төштәр икенсе төрлө буламы әллә? Эйе, төҫтәр тик ҡара ғына булалар. Шикелле. Ярар. Артабан төшөмдө ентекләберәк ҡарармын. Уйлағандай әле. Рөстәм ағай, иң яратҡан әкиәтегеҙ бармы? Яратҡан әкиәттәр күптер инде ул. Әлеге ваҡытта иң яратҡан әкиәт ул 3 кота, 3 бесәйте. Сөнки ул әкиәтте әлбиттә Айгөл ярата, һәм дә ул әкиәт бик заманса итеп эшләнелгән. Әкиәттә бит инде балаларға ғына нисек үҙеңде тоторға кәрәк, нәмәкәй яҡшы яман икәнен аңлатҡандан башҡа, ата-әсәйҙәргә лә нисек балалар менән булырға икәнен аңлата. Шуға күрә бик үҙенсәлекле, бик ҡыҙыҡ әкиәт. Ә ниндәй китап уҡырға яратаһығыҙ? Күптән китаптар уҡыған юҡтыр, шуға күрә әйтеү ауырыраҡ. Әлбиттә, архитектура, дизайн тураһында китаптар һәм дә төрлө мажаралы китаптар инде. Бала саҡта ниндәй китаптар оҡшай торғайны?
Дюма, Өс мушкетер битен, Три мушкетера, Фенимер Куперның индейстер турасында бите китаптар кылып була турган, һәм Джек Лондон, Белый клык, шуның күп төрле китаптар. Әгәр дә яңынан һөнәрде һайларга туры килһә, кем булыр инегез? Әйтеп китә алмайым. Әлеге вакытта минем һөнәрем миңа охшай, шуңа күрә үзгәртәһе килмәй. Икенче һөнәрдә һайлаһам, бәлки килеп сыкмай куер дип куркатта, шуңа күрә яңанан архитекторда һайлар идем. Канагатмын үземнең һөнәрем менән тергедем инде. Ни өчен Соловьев һәйкәлен яңартырга кирәк? Әллә ни өчен? Һездән һорайм. Һин нисек дип уйлыйм? Әйтегез, шуны ни әйтермен? Чөнки һәрбер бинамы, һәйкәлме вакыт үткәс уны карап ремонт эшләргә кирәк. Реконструкция яки капиталь ремонт. Өйдә лә бит инде вакыт yetkәс, бер заман үткәс ремонтларга кирәк. Хәзерге вакытта 50 елдан күбрәк һәйкәл тора, уңа исендәге тимерләре тутыккан, шуңа күрә уны әлеге вакытта реконструкцияны үткәрергә кирәк. Нимә өчен? Бер вакыт яңалыш килеп төшмәһен өчен инде әлбәттә. Вакыты yetkән ремонт кирәк. Шуның өчен эшләргә кирәк. Мәктәптә нинди тамгалар ала торгайныгыз? Тырыш укучы булдым, 5-тәр, 4-тәр. Университетта укыганда әлбәттә минем өстәр күп булды. 4, 5, бер тапкыр 3-нче курста инде зачет кылып 5-тәр булды. Мин кирдем дә зав кафедра. Анда инде тамга куйырга кирәк. Ул караны ла минем зачет кылып. Аслап та бите 5-тәр икән та. Миңа карай заведующий кафедра һуңнан тәдрәннән караны. Тышта кар яумай шикелле тия. Нима булды тәмде? Әллә һинең зачетканы тик 5-тәр бит диде. Ул шулай яңлыш килеп сыкты тәминде. Шуңа күрә шәп укусы булмады мен университетта. Һеҙҙеңсә, мәктәптә нимә өйрәтәләр, тормошта кәрәк буласаҡмы? Эйе. Әлбәттә тырышып укырга кирәк. Тик 5-тәргә ынтылырга теләк булырга тиеш түгел, чөнки мәктәп менән дөнья бетмәгән. Мәктәптән һуң университет була. Әйтеп киттем инде. Минем тик 5-тәр булманы. Университетта өстәр күп булды. Куа язган вакыттарда булды кайбердә. Гомердә иң кирәкле эш түгел ул тамга. Шуңа күрә икелене лә алырга өйрәнергә кирәк. Айгөлдө 2 билдәһе өсөн әрләйәсәкһегеҙме? Юк. Оның гомере бит инде. Нисек теләй шулай укыһын. Мәктәптән кулмаһа булды. Евразия күсмә халыктар музее. Шул әлеге вакытта минең иң яраткан проектым. Шуганташ музейына караганда 3-4 тапкыр зуррак яңа комплекс буласак. Музейдан башка интерактив, һүрәт төшергә урын, инструментарда уйнарга урын дигәндәй. Гаилә өчен бик үзенчәлекле кызык комплекс буласак инде. Ябай музей түгел. Сителгә эшкә сакырһалар барыр инегезме? Сит республика я областка сакырһалар да бармас идем. Миңа Башкортстанда эшләү охшай. Әлбәттә, сит илдә Башкортстан өчен булган берәр эш булһа, барып эшләр идек. Һеҙҙегеҙҙе патриот дип әйтә алаһығыҙмы? Әлбәттә, чөнки безгә Сауыт Юлаев премияһын бирделәр, уларда патриот булган кешегә бирмәйҙәр. Әйе. Арыхтамға ул нимәне аңлата? Архитектура менән эшләнелгән, куйылган тамга дигәнде аңлата. Ул инде безнең проект бюроһының исеме бит инде. Безнең өчен миссия тамга куйырлык архитектура эшләргә, икенче яктан тамга булырлык архитектура куйырга дигән ният менән безнең алып барылган эштәр дигәнде аңлата инде. Рәхмәт. Ябай гына исем түгел. Архтамга дигән исем миңа охшай, үҙем уйлап сығырдым. Килеп сығамы һүрәттәр? Кем нәмәкәй ҡыҙыҡ нәмәкәй уйлап сығарҙы? Яңы уйҙар уйлап сығарыу ауыр ул. Әйе. Йыш ғашиҡ булаһығыҙмы? Юҡтыр, юҡ. Ни өсөн? Мин бер тапҡыр ғашиҡ булдым да, шул инде, башҡа юҡ. Экстрим яратаһығыҙмы? Юҡ, яратмайым. Мин бик йәш түгелмен, миңә 35 йәш. 35 йәшкә барып итһәң, экстрим бик оҡшамай башлай.
Әлбәттә, балаң туа бигрәк тә экстремда яратмаyan сөнки гомердә тәминме, кадерен белә башлайың микән, шуңа күрә риск кирәкмәй. Атай менән әсәй баланың тормышына катылырга тиешме? Әлбәттә, касаларга түгел инде, ярдәмлашырга тиештер. Шулай итеп һорау бирһәгез, ие терин. Касаларга акча битмәй ул һорау. Касаларга тиеш түгел, ярдәмлашырга тиеш. Терәк булырга тиештер дип уйлыйм. Өйрәтергә, әлбәттә мин балам әле бәләкәс кенә. Миңа әйтү еңел, карарбыз инде, минем нисек килеп сыгыр икәнен. Ә бүләк авырга яратаһығыҙмы? Яратам, ниңә яратмаҫҡа ти. Бүләктәр бирергә яратаһығыҙмы? Эйе, уныһы ла яҡшы эш. Оҡшатып бүләк бирһәң, кеше ҡыуана, уның ҡыуанысы һиңә кире ҡайта, һиңә көс бирә, һине ҡыуандыра. Әлбәттә оҡшай. Бүләк бирерлек хәлең булырға тейеш. Шунда яҡшы. Ә тағы ниндәй премияға лайыҡ булырға хыялланаһығыҙ? Прицкеревская премия. Ниндәй ул? Ол Нобелевская премия бар да инде. Эйе. Вот. А Нобелевская премия архитекторларға бирелмәй. Унда номинация архитекторлар өсөн юк. Шуға күрә архитекторлар өсөн Прицкеревская премия уйлап сығарған. Шуға күрә ул дөньялағы бөтә дөнья архитекторлары өсөн иң зур премия. Шул премияны алырға теләк бар. Һеҙ уны мотлаҡ алырға тейешһегеҙ. Мөмкинселек бар. Беҙ уның талаптарын ҡараныҡ. Иң беренсе талап ул ғүмер буйына бер 60-70-80 йәшкә хәтлем үҙ профессияң буйынса эшләргә кәрәк, проекттарҙы яҡшы итеп, үҙенсәлекле итеп алып барып, урынына еткерергә кәрәк. Ә һеҙ бешерә беләһегеҙме? Эйе, бешерә беләм. Мин общежитиела йәшәнем дә инде. Университетта булганда унда тиҙ өйрәнәң. Ә ниндәй аҙыҡты иң һәйбәт бешерә беләһегеҙ? Күп. Һәйбәт бешерәм, сөнки Гөлфиә мин пешергән аҙыҡты ашай, шуңа күрә тәмле генә була. Бүген иртүк лепешкаға йомортҡа, янына бекон, артабан янына ҡыҙыл борос теленгән и кофе эшләп өлгөрҙөм тиҙ генә. Оҡшаны, тәмле итеп бешерҙең тине, маҡтаны. Бәпәйгә бутҡа бешерәһегеҙме? Бешерә торған хәҙер инде беҙҙең ҙурҙар азығын ашарға өйрәнде. Әлбиттә үҙенсәлекле хәҙер беҙ тоҙ менән ҡулланмайбыҙ бешергәндә. Тоҙһоҙ ашты ашарға өйрәндек. Туҡмасына алып тәлкә һалаң да туҡмасын ашатаң, итен ашатаң. Әйтеп китәм, беҙҙең аҙыҡты ярата егеле. Билмәнде ярата, ит, бишбармаҡты ярата, ҡаҙ, ат итен ашарға ярата, былай картофта ярата, әлбиттә. Үҙенсә ҡыҙыҡ. Төрлө мангаманда, яки фрукт ниләрҙе яратып итмәй. Беҙҙең кеше уйлап ҡуйҙым. Әгәр ҙә үҙегеҙ йорт һалһағыҙ, проекты ниндәй буласаҡ? Үҙебеҙгә йорт һалырға йыйынмайбыҙ, фатирҙа ғына йәшәйәсәк. Йортто төҙөгәс, уның тышын ҡарарға кәрәк, тирә-яҡ, ерен ҡарарға кәрәк, ремонтын эшләргә кәрәк. Фатирҙа йәшәгәндә тышын управляющий компания ҡарай, ҡарын таҙарта, йәйен бөтә йыйыштыра, һеперә тигәндәй. Фатирҙа йәшәү күпкә еңелерәк. Ә беҙ бит инде иртүк сығып китәбеҙ, һуңлап кисен генә ҡайтабыҙ. Өйҙә ҡарға хәл ҡалмай. Шуға? Фильм ҡарарға яратаһығыҙмы? Фильм? Хәҙер күберәк сериал ҡарарға яратам. Күптән ҡараған юҡ. Сериалдар шәп. Тамырҙың сериалдарын ҡарайһығыҙмы? Бирешмә тигән сериалын ҡарағайныҡ, бик оҡшағайны. Тамыр хәҙер яңы сериал эшләй, уйынсыҡ түгел тип аталам. Бирешмәгә оҡшаған. Бирешмәгә оҡшаған. Бирешмәгәнме? Бирешмә бик үҙенсәлекле матур сериал булып сыҡты. Бирешмәнең геройҙары менән шүгән ташта һөйләшеп ултырған ваҡыт бар. Бик хәтәр сериал килеп сыҡҡан. Шәп. Йырҙары шундай матур. Һеҙ ниндәй осраҡта үҙегеҙгә бирешмә тип әйтәһегеҙ? Бирешмәҫкә кәрәк ваҡытта бирешмә тип әйтәң инде. Һеҙҙең эшегеҙҙә иң ауыры нимә? Көндә яйлап бәләкәй аҙымдар менән эште
башкарып сыгару. Шуны авыр. Чөнки бар эш безнең ул тиген эшләнелгән эш түгел. Бер проект алабыз да 1-2 ел буена эшләйбез. Шуңа бирешмәенсә, түземлегеңдә югалтмайынса, урын җиренә yetkереп бетереп куярга кирәк. Шуны иң авырдыр. Рөстәм агай, һеҙгә Салауат Юлаев премияһын биргән саҡта беҙ Тамыр телеканалы менән беҙҙең ил йыры менән сығыш яһаныҡ. Мин видеонан күргәйнем, нисек һеҙ ихлас беҙҙең менән йырлап ултырғанды. Йырҙың һүҙҙәрен беләһегеҙме? Әлбиттә беләм, ҡайһы бер урында онотолоп китәлер. Минем иң яратҡан йырҙарымдың береһе. Рөстәм агай, әйҙә бергә йырлайыҡ. Мин башлап китәм. Әйҙәгеҙ һуң. Беҙҙең ил Уйнап көлөр ерҙә, беҙҙең ил һандуғас һайрар ил. Ысынлап та шулай. Уны күрә белергә кәрәк. Рәхмәт. Матур йырлайһығыҙ. Кешегә ижадын үҫтерергә нимә ҡамасаулай? Кеше үҙе ҡамасаулайҙыр иң башта. Ғүмерҙә булған төрлө хәлдәр ҡамасауларға мөмкин. Күп инде. Иң башта үҙеңнең теләгең булырға тейештер, кәрәге булырға тейештер. Ижад ул бит ауыр эш. Һәр кемгә лә кәрәк эш түгел, теләгән эш түгел. Шуңа күрә иң башта кешенең үҙенән ҡалалыр. Ә һеҙ нимәнән ҡурҡаһығыҙ? Ваҡытында проектты япмауҙан ҡурҡабыҙ, сөнки ваҡытында япмаһаң, ул проектка түләмәй ҡуйырға мөмкинселек бар. Шундан ҡурҡабыҙ. Бөжәктәрҙән ҡурҡаһығыҙмы? Улар бәләкәйҙә инде. Уларҙан нимә тип ҡурҡырҙа? Мин ҡурҡам. Ярар. Арыҫландан ҡурҡырға кәрәк. Клеткала ултырмаһа. Һеҙ кемгә күберәк талапсан, үҙегеҙгәме, әллә яҡындарығыҙғамы? Өйрәндем, яҡындарымға нығыраҡ талапсанмындыр. Үҙемә талапсан түгел мин. Ялҡауыраҡ, ябайыраҡ. Килеп сыҡма, килмә, ярай. Ярай ул тәнде ҡуям. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы ҡалғандарҙан таптыртарға яратам. Бик яҡшы түгелдер, ләкин проект бюроһының етәксеһе булараҡ талап итергә тура килә. Минем эшем шул күрә талапсан булырға өйрәнергә тура килде. Һеҙ экстраверт әллә интроверт? Экстра-интроверт. Улай да буламы? Була. Ул бит анда экстраверт, интроверт дип варианттарын ғына әйтәләр. Оларҙың төрлө өлөштән торған, төрлө баланстағы кешеләр дә була. Һәр бер кеше һәр ваҡыт ҡайһы берҙә экстраверт булаһы киләлер, ҡайһы берҙә интроверт булаһы киләлер. Шулай түгелме? Рөстәм ағай, һеҙ селфи төшөргә яратаһығыҙмы? Әйҙә бергә селфи төшәйек. Әйҙә төшәйек. Опана. Ҡалай. Бергә тороп, селфины һуңынан ебәргә онотма. Әйҙәгеҙ. Торығыҙ да матур итеп. Матур итеп торамы? Һәр ваҡыт матур. Бергәрәк. Ҡурҡмағыҙ. Әйҙә. Ҡәҙәр ҙә күренһен. Әйҙәгеҙ, йылмаябыҙ. Селфины ебәргә онотма. Онотмаҫбыҙ. Ярар. Архтамға тигән исем миңа оҡшай, үҙем уйлап сығарҙым. Архитектура менән эшләнелгән ҡуйылған тамға тигәнде аңлата. Ул инде беҙҙең проект бюроһының исеме бит инде. Беҙҙең өсөн миссия тамға ҡуйырлыҡ архитектура эшләргә тигән ниәт менән беҙҙең алып барылған эштәр тигәнде аңлата инде. Рөстәм ағай, һеҙҙең өсөн бәхет ниндәй төҫтә? Бәхет төҫө ул бар төҫтәр булыуҙа. Ниндәй генә төҫ булмаһын, улар барһа ла сағыштырыу ярҙамында аңлашыла бит инде. Аҡ төҫ ҡара төҫ ярҙамында күренә, ҡара төҫ аҡ төҫ ярҙамында күренә, аҡ ҡағыҙға ҡара ҡәләм менән күрә төшөрөп була бит инде. Шуға күрә бәхет ул бар төҫтәреңдә үҙ ғүмереңдә булһа, шул бәхеттер. Рөстәм ағай, беҙҙең һорауҙарыбыҙға яуаптар өсөн ҙур рәхмәт. Хәҙер портреттарыбыҙҙы ҡарарға... Әйҙәгеҙ, ҡарап сығайыҡ. Был яҡтан башлатма, тегеттән башлатма. Был яҡтан ҡар. Ҡалай ҡыҙыҡ ҡына килеп сыҡҡан. Архитектор икән күренеп тора. Талаптарға тура китереп эшләгән. Был үҙенсәлекле ярар. Үҙемдең портретымда ябайлыҡта бөйөклөк итеп күрһәтергә тырыштым. Шуға ла ябай ҡәләмдәр менән ҡулландым.
Тирә ягындагы төстәр немен аңлата? Һеҙҙең күңелегеҙ. Ҡыҙык. Рөстәм ағай шул тиклем шәп кеше, уның идеялары бик күп. Мин портретта Рөстәм ағайҙың уйҙарын төшөрҙөм. Ҡыҙык, ярар. Рәхмәт. Был прямо портрет килеп сыҡҡан. Оҡшаған. Портретта мин төшөрҙөм, нисек ул яңы идея тураһында уйлап тора. Бында йәшерәк килеп сыҡҡан бында мин. Бигерәк миңә оҡшай. Рәхмәт. Рөстәм ағай миңә бик оҡшаны. Ул яҡты кеше булып сыҡты. Мин аның тураһында күп нәмә белдем. Бында ла төрлө төҫтәр килеп сыҡҡан. Ҡыҙык. Арттағы фон шундай төҫлө, ул уның фантазияһы. Рөстәм ағайҙың башында тағы ла күп идеялар бар, һәм уға киләсәктә тағы ла ҙур уңыштар һәм еңеүҙәр теләйем. Молодцы. Бик шәп төшөргәнһегеҙ. Хатта бер-ике һүрәттәр миңә ысынлап та оҡшаны. Һайлап алырға кәрәкме хәҙер? Эйе. Бер портретты үҙегеҙгә алаһығыҙ. Берәүҙе генәме? Берәүҙе генә. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Ярар. Бына миңә иң башта беренсе һүрәт оҡшаны. Сөнки монда ысынлап та архитекторҙары күп ҡыҙыҡ итеп төшөрөлгән. Матур килеп сыҡҡан. Ул шундай тәрән һәм аҡыллы кеше. Һәм үҙемдең портретымда минең шарттарын эшләнем, тырыштым бик ныҡ. Һәм бик рәхмәтлемен уға бүләктәре өсөн һәм минең портретымды һайлаған өсөн. Әлбиттә, үҙебеҙгә офисҡа ҡунаҡҡа саҡырам, кемгә архитектура, һүрәт төшөрөү ҡыҙыҡ булһа, ул ниндәй эш икәнен аңларға теләгегеҙ булһа, рәхим итеп саҡырам. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Һеҙгә лә рәхмәт. Ярар. Мында яҙып бирһәм. Турған итеп. Ошонда яҙ, Ярар, рәхмәт булыр. Һау булығыҙ. Булды? Был тапшырыу бик оҡшаны, ҡыҙыҡ булды. Баларҙың һорауҙары ҡатмарлы, үҙенсәлекле. Улар менән бәхәсләшеп ултырыу ҡыҙыҡ булды. Хәтерендә ҡала торған был ваҡиға ҡыҙыҡ. Рәхмәт.